Khobor kaham jotono tei lamsogo tini kwtal vlog o. Ang borok, ang boro phaijak norok background nugwi saimankha na, hwnkhe chini nok gana o no wa rijak tongo, hwnkhe aro muya kisa phai twlangna hin phaimani, hwnkhe oro no haino ang video chengwi tongkha, hwnkhe tabuk dibor bo wngwi tongkha ba, hwnkhe kuno mui kwtwng kwrwi, hwnkhe muya bo kisa chana muchungo hinwi, hwnkhe oro muya achaijak tongo ba, phai twlangna hinwi phaimani ma bai. Hwnkhe paiwi to chao, haiphano kwtal kwtal phaisa ma hai tongya bwle, hwnkhe chwng bo sori rok aswk hamya wng tongma bai phai bo chai maya, pai to chao, haiphano kwtal kwtal phai chakha hwnkhe thamwi bangsugo bwskango, hwnkhe abono kwtal kwtal phaiwi kisa mui borok chanai, jinga rok sapulwi, hwnkhe abono kisa phai twlangna hinwi phaimani ta, hwnkhe norokno chini oro muya wamilik achai tongma phunukgano, hwnkhe ma khe yango wandal phaini hagra ma da mankha aro. Hwnkhe oro warijak tongmani do chini wngkha chamang se painai tongkha. Phaisa tongma wa kha khas khamung kwrwi kha. Hwnkhe norokno tabuk muya phunukgano. Achaijak oro wamilik, oro kwbangma no achaijak tong tongma khai. Eko yang rogo. Eko. Tai oro khai omo tei kaisa bosongni wandal bai wamilik. Aswk twlangya kisa sadrop twlang hai nung bwla. Omtwisa kolok ta eko. Besero bwla. Naidi. Biyang biyang rok ma. Oro wa, oro do muya kwbangma achaijak si ta. Pura chamang chamang no paina naikha. Biko phunuk la abo. Bomtok bomtok ta. Pura bomtok bangmani. Wamilik hwnkhe no bomtok. Saksuka chwng taklai pura nima. Ang kasung phai sirima. Mo khe tisa wngkha kotor ta. Yang bothma kotor. Ma, thampui war mani oro thampui. Thampui war sugo. Uyango tong wandal o khai. Haino agi mo ma kaima mangno na. Mo nwng kaima mangno na wa. Wasurok hwnkhe yang ha norom twi gana belai ko yang twi gana. Yang twi gana ni bagwi watwi twi torkha hwnkhe wa kaklai thango. Mo khai eko Rangola songni wak. Hwnkhe thanglai sinai eko aswkno tangki borok mano no mui borok khaiwi chalainai hondali ta. Kisa sapul napul khai chanai. Oro jinga thaini thaijak eko oro kaisa, oro kaisa omono khagana. Oro thaisa thuisu ma chakha. Aswk buphang totoi ya. Haiphano haino thaisa thuisu ma chai tongo ta. Eko oro duita thaijak. Omo hwnkhe kosoi kaimani. Eko khakmani kwrai phaibaikha, baithangbaikha, kaini norom norom bwla, bagwi baithang. Abo kwrak se bwle, kwrak se bwla omo. Biko bobo thainai. Noromni bagwi. Kwrak se bwla bo. Abo nahadi. Norom thaidrop se kungkha. Muya rok khugui paikha eko. Mano khugui paikha. Sujaya ko tabuk sui paikha hwnkhe songnai ta. Tini khe kisa thaisuk khagwi tonnai. Omo buphang bo hwnkhe munya jak thaka hwnkhe se muno. Chajakya tini khe kisa khagwi muphun tonnai hwnkhe holo munkha chanai ta. Eko andra gundra nus nuhuya. Tak sari tongkha. Bisi kwrwi khaisi noro. Kwrai mano paibaikha. Wa bai sima khagnai. Tola ni hwnkhe kekhok ye. Tamo. Oro ni teisa bango, teisa thaikha. Baksa khe eko nukung saka kwlai hinwi bedek si tangsi sisi. Jaga rok khakhe tongma. O ayang ni khe teisa kuchuk. Ani bagwi khakmaya. Wa bai khakmani. Chini khakulu ayang tola kaimani yang saka aswk nahadi. Bwswk bosok kolok khe phaikha. Yang bo si bosok kolok khe ongkhor. Kok sana rwliya. Yang si bosok rok kwchwng phaibai si o. Kolokma khai. Iko han aloe vera mwswk torwi tongkha. Khang naithik naithik kwlai thangno. Ma, ang kiribo. Iko nari yang sotonwi se. Arke ma khaku. Tongmani. Yang oi ko saka ko sok tongmai khe baksa. Aswk khaka yang saka digi sok tongmai khe sogwi hi. Pura kosom kosom jotono sok tongmai dai himo. Chajakya. Sok tongmai kha. Phukjak. Oro bo. Iko khak paikha, aswk joto khakliya, kisano khaksio chadrop. Hwnkhe omo mwnwi chai paikha hwnkhe teisa khaknai, hwnkhe tini video aswk jorano hambai jotono no paithak jora logi rwui nai tongmani bagwi teisa malainai kwtal vlog o.